Cześć, witajcie tutaj, ale z kanału Freaky Gamers. Jest ze mną Mikołaj. Czekaj. Tak, to ja jestem Mikołaj. Miłosz. I ja jestem Miłosz. No, miłość sypało. Dobra. Dobra, chodźmy. Musimy znaleźć naszych przyjaciół i iść do Overlock. Miłosz trochę tutaj odstaje z levelem, ale to... Dlaczego? A Marcin odstaje z... Czekam. Nie. Nie. Załatwimy to później. Poza wizją. Załatwimy to za kamerą. To za wizją. Overlock! O, Mordechaj. To jest ten wieczny snajper. Siedział na górze przez cały czas. Dobra. Ledwie. Poszedł. Ghostbusters. Kukulska. Kukulska! Deploy. Deploy. Czuję dobrą energię od tego. Good vibes! Good vibes! Bacon. Oczywiście. Roboty nie? chcą nasz bacon. Albo nie! Bacon, Właśnie. wódka. Rozif pistol come in handy. Już, bronimy baconu, bo to... Bacon to dobra rzecz. Choćbyś jadł kiedyś prawdziwy bacon. Amerykański. Z kurczaka, nie? A w Agorze mają nawet stek z właśnie. kurczaka. Aha. To Ale chyba nie- się filet nazywa. Nie, stek. Nie powiem, żarcie tam mają dobre. I tanie. A może dobre, bo tanie, nie wiem. Nie zawsze dobre jest, tanie jest dobre. Ale tam jest. Zresztą każdy już zna smak ichniego makaronu. Bardzo zresztą dobrego. Serdecznie polecam. Dobrego, bo taniego. Dobry po tani. A, 3,50. chłopaki! Pomocy! Co chcesz, kobieto? Kajtyś. Eksploda! No. Ja tutaj przy baconie. No ja też tu nie próżnuję bynajmniej. Nie, won fajfusie! Won! Zamawiacie? Won! Kurwa! Chłopaki bacon obrywa! Widzę. U, Nie! Ludź. No, przeładunki. bacon! Latające falusy. Napraw bacon. Mordę kukulska. Bacon działa! Teraz ja przestanę działać. O, ASW. O, działasz. Tak. Żyjesz? Nie. Zabić wszystkie konserwy. Jest tu ktoś jeszcze? Ja idę zbierać lód. Znaczy Marcin. Nie wiem, ktoś czuje dobre vibe'y. Good sobie vibes. stoję. Od Nikonu. Dobrze idzie. O już. Dobra. Bacon dobrze ci robi. No co dalej? A tutaj chyba było robione mięso na parówki. Pasztetówka. A bacon? Ten... Ojej. No i co? No właśnie. To ja idę poszukać sobie dalej. O, Nawet się go Kukulska, no. The lunar engineers denied our request. I'll see what I can do. Oś kurwa. Send in the constructors. I want those bastards dead now. Nie wysyłać konstruktorów. Oho! Jak to będzie dobrze! okej. Jednak wysłali. Mój turet tak Dobra, ładnie to wybierz napierdala się i nie jedną chodzi mi tu o stronę syndrom albo- bynajmniej. Corrosive pistol! Lubię to. O kurna! A ten tu co? Jajco! Już sobie nic nie porobi. Osiągnięcia lecą jak...
Jak z rękawa magika. Jeszcze jeden. Czekajcie, ja go zeslaguję, żeby łatwiej się go... Jako Ja snajpa. go porażę prądem. Kurde, Oj! Trzymaj się! falusie. Działko! Haha, wy tam sobie walczycie, tak? No tak se walczymy trochę. Kurwiu! Ratuj go! Ratuję go. No! I just shut off the moon base's oxygen. Co jest? Uratowałem cię czy nie? Nie, ja go zastrzeliłem. God damn it, Angel, what are you doing? God damn it, Angel, what are you doing? Muszę sobie zobaczyć tą snajperkę. I have it, you. Znowu! No też kurwę. A, badasz. Te wybuchające, wiecie, tam... Ja Kamikadze. wiem. What are you doing? Dobra, po tym fajfusie. Ile lutu, Stachu? Ile fiziksa. Aż mi klatki lecą trochę. They're launching the fast travel station now. Jako It gets results like a death threat. kolejny badasz. O. Miłosz, pomóż. Już. Kaj, a ty tam. Tutaj Czemu siedzisz na bekonie? zaklepałem go. Zaraz go zepsujesz. A ja się palę. Ej, Miłosz, wiesz jak ten? It's almost Brzmiałeś? here. Just press the beacon. Yeah! Another few seconds. To ja? Fast No travel. niestety. Give me a second while I calibrate it to Sanctuary's new Co position. tu za snajpy leżą jakieś? Gdzie? Wszędzie Dobra. się walają po ziemi. A to ja wyrzucałem. To sobie. Ooo. A to? Go, quickly. Cóż to jest? Travel station and get back to Chujowe. Sanctuary. No, dlatego to... Angel, you and I are gonna have a serious talk. No. Sanctuary. Ej, nie mogłem sobie, nie zdążyłem zmienić snajperki. Sankcie. Eddie. Wracamy do... O! No mi już otwórz se. Nie. Otwórz se. Dobra. Dzień dobry. Dużo pobocznych, ale poboczne to już tam poza wizją. O, to jest Boże, fajna. kamero. Tak, na level 17. Mhm. To dla mnie. Nie. Daj to. 280 damage'u. Daj to. Roland! Przyda. Oh, good. A moja ma... A nie, moja ma więcej w sumie. O, za chwilę będę miał. Chapter 11. Crimson Rider. Jack's getting A closer sprzedam and to w closer to pizdu digging i up tak the tego nie warrior, and używam. we still don't know where he's got the vault key stacked. A właśnie, też se sprzedam coś. 69 razy Damn it, we 11, no told you never to fajnie. contact us again. Will you please just Wyjebać. hear me out? Ja mam 66 razy 9. Teraz zobaczymy co my tu mamy takiego. Remember that time she told us the vault was full? It's with me. I'm charging the vault. A, Continue. co ty tam It Marcin? naturally charges itself once every 200 Nie, years. nie wchodzić! Marcin. It is not that patient. He's been using my power Czemu? to recharge the key with iridium. Wolałbyś nie. You find the vault key. The vault key is housed in my AI control core atop Thousand Glass. AI control core. Protected by 3 impassable Yes, security challenge walls. complete. The first is a competitor deterrence field that will obliterate any non-Hyperion entity passing Jestem through. w połowie do 21 Predator no to. deterrence field? What, Jeszcze like a trochę. death wall? Jeszcze trochę. Pure thermosonic energy programmed to atomize any unauthorized personnel. Wszyscy siedzą w swoich So yeah, a death wall. Beyond programach. that lies the second hurdle, a defense bunker outfitted with the most Realizujemy advanced badass weaponry tokeny. Hyperion. Gun damage! A właśnie, przecież ja 2 levele awansowałem. Bunker. You'll have to get through Dobra. the final hurdle, A a Marcin, door that will only open for popchaj Hands fabułę, że... Pcham! This will be your own underground Boję się. stop Jack's Zobaczysz na materiale. I'm out of time. Do what you will, but promise me this. A, zmienię sobie ryja, bo No jakiś matter taki... what happens, do Kurwa. not allow Lilith into Czerstwy. my chambers. No, What the hell's that supposed to mean? If she was luring us into a trap, O, she would have made it Chwila, sound a little przecież bit mam possible. jeszcze jeden. If we're taking that bitch down, I'm coming. I'm coming, trap or not. If anyone's gonna shut her Yeah, down, coś it has ci- to be you, soldier.
Co? Get to the Hyperion Co robimy Chłopaki, dalej? przyjdźcie tu na chwilkę. Marcin? how to get past the first. Miłosz, Gdzie jesteś jesteś? poszukiwany. Ja też. Nie, A to ja? nie jesteś. Kaj. Patrz tu. Gdzie? Faktycznie. Dajcie mi to. Want to Tyle. break some? A gang of lowlifes is out prospecting for iridium in the Tundra No i się Express. odwracasz. Want you to find out why they're mining the stuff, and I want them dead. Order doesn't matter. Marcin, O. co to miało znaczyć? Nie, to jest poboczne jakieś zadanie. A my chcemy Nie, ten. to nie jest Ja poboczne. zawsze robię, że zbieram z całego miasta i Jest sobie poboczne. robię tutaj. To jest Jak poboczne. Tak, teraz wziąłem. Wildlife Preserve. To nie jest poboczne. This place is such a bummer. Faktycznie. Obama? Obama. O jest. Oho. Klaczny humor powraca. To nie jest klasyczny humor, to jest... A, zresztą. Gówno. Do rzeki! Właśnie. Jak w Skyrimie. Prawie że. Tylko ładniej. Ale a woda w rzece nie jest fizyczna. Nie Bo jak byś aby- ci komputer umarł. Zaś te skóry... czy byki. Sprawdzimy nowego Shotiego. Taki se. Aż po głębszym namyśle potrafi przypierdolić. Gnoju. Nie uciekaj. Że widzę cię. To dziwnie wygląda. Zielony coś... Nie, Miłosz, nie chcę duela. Jakieś kupy na ziemi. Słaby. Gile. Ja nagli motherfucker. Dobre osiągnięcie. Nie, ja muszę sobie wziąć jakiś pistolet czy coś. Weź Cezarzy. No jeszcze kurwa to. Dobra, chodźmy. Zaczekaj. Można by się tak z tym... Bra. Ciu. Idziemy. No, customization. O! A. Ja idę, też. ja idę. Nie palcie mi dupska. Mikołaj. Ja osłaniam tyły. Uciekaj. Nie za darmo. Ominąłem punkt. Hyperion Extraction Plant. Aha, to tam mamy iść, dobra. 3, Esyciu. ten. Ojej. Highlands. Highlands Ryland. Let's go! O, można wziąć jakiś car. Ja jadę, Let's take some car. ja prowadzę. Marcin Won, to moje auto. Gdzie ja szedłem? Do mnie. Jedziemy wszyscy razem. Aha, okej. Uwaga, teraz będzie... Jezus A! Maria, nie. Dobra. Co? Tam jest taka ta... A pojedziemy. Jest. O! O, robak. Co to było? Insekty. Taka skrzętna, tajemna chatka. A w tej chatce co? Duża skrzynia z fajną bronią. Nie. Nie doszedłem. No bywa miłość. Ty gnoju. Gin truflu. No nie chcę umierać. Nie chcę umierać też. Ile truflów? Ding. Level up. Miłość, jak to jest, że ty już masz chyba 3. level dzisiaj? On słaby. Był słaby. A ja ani jednego nie. Nie. Wypierdalać mi z tym robakiem. Tak wezmę przypierdolę. No,
Ej, No! No! No, zbieraj dolary. ej, auto nam rozwalili. Jak działo nam się skrzyneczka. Polacy to są... Dobra. Idziemy. Uatrakcyjniłem materiał napierdalaniem. Właściwie to od tej slagowej snajpy wolałem tą co podpalała, no ale... Znowu trufle. You can't always get what you want. A, Liga. A nie, tu leżało życie. Przez łeb go. Znowu trufle. Ła, ła. Ty wal tych zaslagowanych, a nie tych zdrowych. Uderzam wszystkich. Autofanu. Ej, właśnie, teraz mogę sobie nową snajpę dać. Bo ona była od 17. Dobra, chodźmy. Dobra. Waste a time. Zanim tam dojdziemy, minie pół godziny. No w twoim tempie to możliwe. Znowu te robaki. Nie, to nie jest tutaj, o matku. Co tu jest? Dolary. Kill 25 to Russians. With O, pleasure, auto mate. tam jest. With pleasure. To dobrze. No dałem spawn vehicle, gdzie jest to auto niby? No tu. Aha, Jestem. to jedź. Już, i turbo. No, Marcin. Jakoś nie widziałem. Gdzie mamy je? Po tej autostradzie. Nie, do nie, tego. cofaj się, cofaj. Źle. No Po tam. tamtej. Już? Nie tu. Tam, na górę. Taczański O. Park Narodowy. To nie. Gdzie ty wysiadasz? To na górę. Co, O. gdzie? To... Jedź mi już, jedź. Tak. Tu? No. Się amunicja wykończy za moment. Isotop Reclamation Tower. Fajnie, dobra, wysiadamy. No znowu to samo! A słyszę jakąś snajpę nową? No. Tak turkocze. To jest Co to Gatling. jest? A miałem taką wcześniej. Travel. Travel bite. Gędze bite, ja nine. Wildlife. Jest! Tatrzański Park Narodowy. Pod patronatem Hyperionu. Zawsze wiedziałem, że z nim coś jest nie tak. Trap could get through that high Dobra. force field. Jest sam. Though, I mean the software upgrade. Fuck. Should have what you need. Jezu. Camped out. To jest smok, ale taki jebny. Think he needs your help with something. Zaraz go nie będzie. Take him out. Takie mniejsze. Skyrim. To ma epizod. A te grzyby takie jak z Mario, nie? Znożowałem go. Ło. Dobra. Adios. Strzelajcie w te Gdzie mamy wory. się udać? Tam w tych worach są. A tam Mordechaj jest No. na górze. Do niego mamy pójść. W worach są wory. A, za wami smok. Smog! A tam gadasz. Układam, teraz mi Wszędzie drogę zablokowali. Jak te... Nie powiem kto, nie chcę obrażać kogoś tu. Kogo? Ej, Mordechaj tu stoi i strzela w dół. No właśnie o tym mówiłem. Heard about Sanctuary.
Pomogę. I smaży głowę tego insekta na ogniu. I saw some Hyperion movement out at Tundra Express, so Bloodwing and I checked it out. Find Mordecai, mamy. Kurka Mordechaj. Ja sobie postrzelam w te worek. Jep. Haha. Najlepsze jest to, że nieważne czy ty widzisz i ten je czy nie, wieżyczka je zawsze widzi. A nie trzeba z nim pogadać czy coś? No właśnie gadam. Kaj wy jesteście. Tu. Stoimy. Sztojemy. Ale dostali. Idziemy! Jaka muzyczka. He kidnapped Bloodwing, so I Wow. started pissing my pants, making threats that I started pissing my pants. Bla bla bla. Bla bla bla. Blood and I have been through a lot. I know my girl A can w handle kupie apteczka. To są paradoksy życia. Z życiodajna. Życie daj na gówno. Gówno, które daje życie nowemu życiu. Gówno, które leczy. Przecież pierdykło tam. Wszystko dla siebie, kurwa, nic się nie podzielą. Bo mam deficyt. Żydowskie geny! Unauthorized access detected. Releasing load. No toś Co? Marcin zrobił. No roboty na nas nasłałeś. Ja nie chciałem. session. Ta. Give me a second to get this. Okay, I got an idea. Quick with some of those loads. Mordechaj ma idea. Go to see reinforcements. Use that one. Now move on to another loader. Aha, mamy je ten, wiesz, ranić, nie? Nie zabijać, Nie zabijać. nie zabijać. Dobra, już jeden. Try not to kill them. Aha, moja wieżyczka je zabija. Wounded bots to call out the service. Myślałem, że ona będzie wiedziała, że ma tego nie robić. Halo? Już leż, nic się nie ma. O, już zrobione. A można je dobić spokojnie. A, może. Get inside and find Bloodwing. Jakieś słabe te inżyniery. No i bardzo dobrze. Bloodwing should be in the holding cells at the other end of the facility. Find her. O, ludzcy przeciwnicy. Już. Kto się tam zżygał? Na jakim sensie No, zżygał? w grze taki odciąg, taki... Może u ciebie w domu się ktoś Nie, nikogo nie heftał. ma w domu. Tym Ja nie mam gorzej. domu. Widziać. Nie miałeś skąd wynieść podstawowej wartości. Miłość! O Boż. A co się dzieje? O, tu jest ta fajna. Ja wiem jak tam wejść. Miłość! Marcin. I don't think he liked me. Pewnie opierdalać skrzynki, a ja będę se ten, kurwa, a ja będę walczył. Level up! Ej, są jakieś nowe roboty. Bull. Bo to są bulimongi z robotami. Miłość Pol... Co? Miłość, ty zachłanna świnio. Ale właśnie ja nic nie robiłem. To masz. Za nic nie robienie cię ujebali. Ej wy. Fajny i tak tu nic takiego fajnego nie ma. Ale staw fajny, powiem szczerze. Ten mówi, że nie, ten mówi, że fajnie. Wiesz nigdy.
Nigdy nie wiesz. You never know. No. Ewa Neu. Dobra. Zajebisty by damage'u dodało. Won! Łeb... faktycznie takie starczą chodzą, nie? Oni chcą sprzątać! Nieźle. Dobra, ja proponuję iść do celu. I wszystko zabrali. Ale tam lada Bedes ten taki latający skurwysyn. Z sesami walczcie. Się nie da utopić. Będziesz żył. A! Ból! Komorowski. A nie bólu! A, faktycznie przez U otwarte. Może dlatego, że po angielsku nie ma uzamknięte. A tak właściwie to jest oskresko, a nie żadne uzamknięte. Miłosz po raz kolejny dzisiaj. Rytuał musi być. To ty powinieneś. Ordnung muchen sein. Dobra, myślę, że dojdziemy do tego pierwszego celu i na ten czas kończymy. Tak. Gdzie muchy? Znaczy samolotiki. Exploitation preserve. Ej, patrz, tu się organ robi. Nie złaź na dół, nie złaź na dół! Discovery, whatever the hell. O Boże, Mówiłem. coś mi wypadło. Coś zielonego się. A, uciekam. Już ty to zawsze ujebiesz. Co ja zrobiłem? Out of ammo. Ale twardy jest gnój. O kim mówicie? O tym skagu wielkim na dole. On żyga! Jeszcze pluje korozywem. Obrzygał mnie! Mamy chyba złą broń na niego. Nie no, ja mam tą efektywną wersję z flash, czyli powinno działać. I po prostu jest kurna strasznie odporny. Nie, zaraz padnę. No i Trzeba padł. chyba. A ja go slagiem pociągnę jeszcze, o. Teraz go nawalać. No, pięknie. Drop. Ja go zabiję. Jeszcze jeden. Teraz jest badass. ale mi gra zwolniła. W momencie. No walić w niego póki jest fioletowy. Dzięki. Kołaj! No, Ja no nie tylko wiem. strzelam, ty ratuj! No dzięki za kolejny pomysł. Strzelajmy, może ktoś... Komu się poszczęści! Dobra. Ale mi teraz gratnie. Nie wiem dlaczego. Jo! Nie bać. Jaki masz Fuj, nowy jeszcze mnie komputer. obrzygał, nie? Myślałem, że znalazłeś lusterko. A, miłość, też się odwróciłeś. Kurwa! Ile teraz trzeba iść? Dobra, to kończmy to tutaj może. Bo zanim tam dopełźniemy, zanim to ścierwo Właśnie. utłuczemy... No, Marcin, czyń swą Dobra, to z tej powinność. strony był ASUS kanał Freaky Gamers i... Ja Miłosz z byłem... kanału Freaky Żyzy, Gamers. pamię... Miłosz. Mikołaj z kanału, kurwa, How to make good cookies. Ej, No, Do widzenia!